Tak, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Gaz, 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 keldim, gaz jaylastım. От души за лайк. Tak. Bárshege assalawma áleykum. Jota, men barman ǵoy, jigitler. Kitte keshigip qalsam, tındırmaysızlar ǵoy. Kitte bir saat keshigip qaldım, jigitler. Házirli bolsın. Давайте, давайте. Qalay, качество, jigitler? Ot pa? Hesh jaqta joq качество ma, jigitler? Это качество jaǵınan ósemiz ǵoy, так. Kózdi qamastırıp jiberetin качество ma, jigitler? Quday qálese, strim bólinip qalmaydı. Что-то strim bólinip qalıp, qandı ishti ǵoy, jigitler. Eba. Sizler tayın bolsańızlar, jigitler, сразу ketemiz matchqa. Sizler keliwlerińizdi kútip otırmız. Давайте, давайте, jigitler. Telegramǵa hám, bar jaqqa hám, jigitler, taslaymız. Давайте, jigitler, Telegramǵa hám taslań. А так как megabayt az deytin bolsańızlar, jigitler, sizler hám bizler поддержка qılsańızlar, bizler Telegramǵa hám óz waqtında eki jaqqa da birdey taslawǵa háreket etemiz, jigitler. Просто так bizge sizlerdiń qollawlarıńız júdá zárúr. Layk kerek, jigitler. Sol ǵoy. Layk, layk kerek, jigitler. Sol ushın, как, qollap otsańızlar, bizler, как, waqtında, jigitler, это baslap, layk sorap, waqtımızdı ketirmeymiz. Качествонı aytıń, jigitler, качество, качество. Чё там, чё там? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, Sigma. Assalawma áleykum, Zafar Dosmurat. Wa áleykum assalam. Assalawma áleykum, qalay, strim kommentariy jaqsı. Erlan. Mafia, так, да. Assalawma áleykum, strim, Úmit sharshama. Да, wa áleykum assalam. Bárshege, jigitler, bir assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Balbay, Bip Mafia, assalawma áleykum, брат, strimge úmit. Usı strimdi kúttim ǵoy, Qaraqalpaqstan, от души. Так как sizler ushın ǵoy, jigitler. Tayın biz boldı. Tayın bolsańızlar boldı. Strimge úmit, брат, TDM Kako. Boldı, boldı. Чё там, чё там, taǵı kimler bar, jigitler? Tezirek baslayıq, tezirek kelseńizler. Ебать, kommentti toltırıp taslasańızlar, bizler сразу strimge, matchqa ótip ketemiz, jigitler. Ебать, качество qalay, jigitler, качество? Что-то men ózime jaǵıp ketti, hesh jaqta joq, что-то bunday качество, ya. Это ózińizdi da. Именно strimde qalay tınıq bolsa, jigitler, sizlerge hám sonday dárejede tınıq qılıp, máselen, mına match, mınanday minutta match, как fight kórsettik, sol jerin alıp beriń deseńizler, как alıp beremiz, jigitler. Sizlerge zárúr eken sol minutları, fight, как montajlaw ushın. Sol jerin, jigitler, hesh qanday tıp-tınıq qılıp, качество túsirmey alıp bere alamız. Молодец, basa ber, kóterilgen. От души, jigitler. Sizler menen ǵoy, qayaqqa kóterilemiz bizler? Sizler qollasańızlar ǵana, sizler birikseńizler ǵana, jigitler, birge kóterilemiz. Qaraqalpaqsha strim kóteriledi. И jolımız ashıladı, sizler, jigitler. Sizler birikseńizler. Души, плачь. Qaraqalpaq, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Baxa, чё там? Erpash, assalawma aleykum. KKS, Qaraqalpaq Kingstar, da? Waleykum assalam. Taptanıp turadı, от души. Yo, brat, дружба qabıllap jiber, taslayman házir. Boldı, jigitler, qabıllap qoyıń. Qabıllap qoyamız. Qabıllap qoyıp, óshirip otqan joqpız, á? Как, házir друзьяda joq bolsańız, друзьяdan shıǵarıp jibergen ǵoy degen zatlar, jigitler, ol bolmaydı. Bizde именно akkaunt ózgerttim, jigitler, bayqaǵan bolsańızlar. Koreyskiy akkauntta júrmen. Global akkauntqa qayttım. Da, jigitler, лайк бесплатно, давайте, basıp toltırıp jibersek, сразу, jigitler, komment toltırıp taslasaq, ебать, bizlerdiń legendalar kelip qalǵan ǵoy dep, сразу matchqa ketemiz. Sizlerdiń bar ekenińizdi kóreyin dep, jigitler, otırıppan. Sizlerdiń bar ekenińizge qarap, qansha ekenińizge qarap, sonday match oynayman, jigitler. Azlaw bolsańız, bootcamp, вообще так az bolsańız, arena, TDM oynaymız. Ulıwma kóp bolsańız, prag. Сразу Erangelge start, jigitler. Room 80 качество. Ya, 2K качество qılıwǵa boladı, jigitler. Что-то katta jerin túsinbey atqanım. 2K качество qılaman, Quday qálese. Ещё hámmeden de, даже Senatorda hám, jigitler, bunday качество joq. Hesh jaqta joq bunday качество. Алло, брат. Assalawma aleykum. Wa aleykum assalam. MRFF, Jaras Ólbaev. Da, 1000. Так, Jaras Ólbaev. Layk biypulǵa basıń da, basıw kerek. Qalaysıń, bawırım? Jaqsı, ájaǵa. Qalay, amansızlar ma? Layk basıń, ájaǵalar. Ha, так. Dep dem almaysızlar ma, layk basıp qoyıp, jigitler. Nurlan Abdumuratov, assalawma aleykum. Zor, jigitler, sharshamań, от души. Eba. Awzımız ashılıp qaldı. 1000 layktı qashan kóredi ekenbiz, jigitler? Sizler aktiv bolsańızlar, jigitler. Sizler, ебать, давайте, jigitler, dep qaraqalpaqsha kommentler menen ózimiz, так, ózimizge awdaramız basqa jaqtıń strimer auditoriyaların, jigitler. Ózimizge qosıp alamız, как будто ana Shıńǵısxan jer júzin basıp alǵanday, jigitler. Bizler basqa eldiń strimerlerin basıp alamız, sizler tayın bolsańızlar. Senator, и basqasın alıp qoydıq ǵoy уже, jigitler. Jáne de basqa da strimerlerdiń, как, chatın alıp qoyamız, ulıwma strimin alıp qoyamız, jigitler. Shúkir Allaǵa, jaqsı. Barsıń ba, bawırım? Ertelew kırsa, kútip qaldıq ǵoy da, именно, jigitler. Anday, mınanday oy kelip qaldı ǵoy. Ertelew kirejegim. Hámme strimerler anday ne kórip atır ǵoy? Video oyın desem, ne deydi? Anday ужас oyın, zombi oyınlar oynap ketti ǵoy. Как, bizlerdiń de oy ózgerip ketti ǵoy soǵan, jigitler. Давай, давай, layk basamız, jigitler. Da, Nurpolat Begdullaev. Давайте, давайте, jigitler. Formatqa gáp joq. Biraq da, от души, jigitler. Sizler ushın ǵoy, sizler ház etip oynap, sizler ház etip oynap, qızıqlı faytlarıńızdı ózlerińiz ushın alıń dep. Eger qızıqlı jerin, jigitler, ala almasańızlar, sizlerge, máselen, mınaw neshe gigabayt bolıp ketedi ǵoy. Bizler sonı sizlerge alıp berip, sizlerdiń montajlawıńız ushın sol jerin sizlerge usınamız. Mınanday minutta, brat, fayt qılıp, sonı alıp berse deseńizler, jigitler, alıp beremiz. Sol качество menen. Ебать deysizler ǵoy, dedi. Серьёзно, серьёзно, jigitler, arqayın chat, biziń lishege ótip jaza berse. Lobby qashan ashatın adam bar ma? Lobby bar, jigitler, ózimde. Sizler bar ekenińizdi kóreyin dep otırıppan, jigitler. Сразу sizler qansha ekenińizge qarap, сразу matchqa kete beremiz al. Tayınbız ba? Dawıs barıp tur ma? Так, давайте, dawıs, dawıs saz. Ay. Ay. Так. Eba. Qashan baslaysız? Házir baslayjaqpız. Jaraysız, bawırım. Óndir, от души. Чё там, чё там, чё там? 23 pa? Давайте, usını 30 layk qılıp jibereyik, jigitler. Сразу asha bereyik, ya. 23 layk bolıp tur ǵoy. Tazadan kelgenler bir layk basıp jibereyik, qáne. Так, video fon и как, strimde jáne bir ózgeris kiritemen ba deymen, jigitler. Что-то waqıtqa úlgere almay qaldım. Yash, búgingisi men kete bereyinshi dep. Sál bolsa hám erterek baslayın dep. Давайте, давайте. Lobby bar ǵoy, brat. Lobby bar, jigitler, ózimde. Давайте usı laykti 30 qılıp jibereyik, jigitler. 30 qılsaq ketemiz сразу. 15, 25 layk boldı. Easy ǵoy sizlerden, jigitler. Чё там? MXM. Pax, pax. Ебать, atlardı óltiresizler. 26 boldı. Saz, jigitler. 30 qılayıq, soń ketemiz. Серьёзно, серьёзно, jigitler, aldamayman, ya. 27. Давайте, давайте. 27 layk. 30 qılsaq ketemiz, jigitler, серьёзно. До конца ǵoy, давайте, qaraqalpaq ushın birleseyik. 27, 27. Давайте. Úsh layk, jigitler, qaysı, kim basadı eken, á? Erpol bola ma? Erpol, jigitler, sizler, давайте, до конца qollap jiberseńizler, Erpol qılamız, ol qıyın emes. Búgin tórt karta bola ma, Erangel, Mirovoy? Ekewi. Quday qálese, jigitler, barlıǵı boladı. Házirgi bir matchtı sulıwlap ótkizeyik, и потом dawamlı boladı. 27 boldı. Давайте 30, jigitler. Oy, úsh layk qoy, jigitler. Давайте. Сразу tıń-tıń etip ashıp jiberemen. Mine ǵoy. Создать lobby, 36 minut bar eken. Eba, keyingisine úlgeremiz, eger tez háreketlensek. 29. Wow rejim oynamay-aq qoyayıqshı. A, boldı, boldı. Wow rejim, dinozavr ǵoy. От души, jigitler. Сразу ǵoy, ma. ID, parol, jigitler, сразу jazaman, e. Neshe layktan keyin boladı, usını 100 layk qılıp jiberseńizler, jigitler, boladı. Ózińiz fishkaların bilesizler ǵoy. Kórinip turıptı, kire beriń, jigitler. Aye. Ебать, сразу kirdi ǵoy mınaw. SMS Super Nur. 598 39 33. Start. 22. 30. Давайте, kiriń, jigitler. Birinshi match, Erangel, ID 598 39 33, parol 1, start, 22 30. Sizler aktiv bolsańız, jigitler, hámmeńiz usı jerde bolıp, давайте, hámmeńiz aǵayinlarıńızdı shaqırıp tarqatsańızlar strimdi. И layklar sanı sonsha kóbeyse, RPL, jigitler, boladı. Не только RPL. Hár bir igrokqa hám RPL, jigitler, bere alamız. Просто так strim soǵan jarasa bolıw kerek ta, jigitler. Qollap jiberseńizler, birigip. Pikir hám usınıslarıńızdı смело, jigitler, arqayın ayta berseńizler boladı. Давайте, давайте. Так, kiremiz, kiremiz, jigitler. Layk basıp qollap atqan от души bárshesine raxmet. 598 39 33. 36 layk easy ǵoy sizlerden. Так, ID, parol закрепить etip jibereyin, ya. Так, 15 игрок, давайте. 22 30. Так, strimge hám waqıt qoyayın. A tak, turnirge hám tayınbız, jigitler. Aktivlik kórsetseńizler, tak, bizler turnirge tayınbız. Давайте, formadamız, ayıramız deseńizler, turnir hám boladı. Assalawma áleykum, aǵayinler. Wa áleykum assalam, Shıńǵıs. Bárshege assalawma áleykum. Endi kelgen bolsańızlar, kanalǵa aǵza bolıp qoyamız, ya, jigitler. Ernazar Ámenov. Ay, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Чё там? Strim kelmedi, basa beriń. Вообще. Как, kanalım jetip alıw itimalı júdá joqarı, jigitler. Extraction Game. Atı júdá qıyın. Как, eger de sizde layktıń belgisi, qońırawshanıń и подписаться degen belgiler, именно sonday belgiler qızıl bolıp turǵan bolsa, ústinen bir basıp qoyıp, aqshıllaw reńge aylanıp qaladı. И смело sizge strim baslaǵan waqıtta уведомление bolıp keledi, jigitler, ózi. Strim baslandı, давайте, basıń dep. 598 39 33. Parol 1. Чё там, чё там, каракалпаки, каракалпаки, давайте, ey. Usı kúnlerde pragtıń mánisi joq, kúshli klanǵa kirmedi, bizge kúshli klan kerek emes. Kúshli dep ózinen ketip qaldı ma? Sızamız, jigitler. Chik, bar, demińdi al, boldı dep. Qattı kúsheyip kettiń dep. Именно ózimizde pragta, jigitler. Pragtıń mánisi qashan qashpaydı? Это как házir oynaymız. Нормальный, ózimizge uqsaǵan jigitler, qaraqalpaq dese, sada bul, sada qaraqalpaq dep kóz aldımızǵa keledi ǵoy. Это как sonday igroklar usı jerden shıǵadı. И olar óz ústinde islep, olar ǵana ósedi. И basqalar bitta kúsheyse, ózinen ketip qalsa, ne keregi bar, jigitler? Bul igroklar hesh qaysısı jaman emes, jigitler. Именно pragta kórip júrgen igrogıńızdıń сразу KD-sına qarasańızlar, eń tómenlew degenniń ózi, jigitler, 3,5 bolıp turıptı. Qalǵanlar 5, 6 KD-ları. Qarap kórińler, jigitler. Hesh qaysısı слабый emes. Mine, ayttım ǵoy, jigitler, birinshi igroktıń ózine 4,79. Что-то именно. Ярко, что-то смело ǵoy. Okey, jigitler, 6,45, eba. Okey, 8. 8, 8, 8. Basladı aytpadım. Так, ha, популярность battleda, ya. Utıp atsıń ǵoy. Как, именно ózim registraciya qıla almadım, jigitler, battleǵa. Sosın dep qaraymız da. Birinshi igroktan baslaymız. Utılıp atqan igrok bolsa, поддержка bereyin. Ya, battleǵa registraciya qılmaǵan. Сразу. Registraciya joq. Смело utıp atır ǵoy anaw. Mınawda da registraciya qılmaptı, registraciya qılmappız ǵoy. MKK-dan hám kóreyik. Bunda registraciya joq. Genjeev. Teńge-teń eken, ya. Это поддержка kerek. Поддерживать. Bizde ne zat bar ózi? Kerek, поддержка berejaqpız. Genjeevke поддержка beremiz. Как, 22:30, jigitler. Soǵan shekem давайте kirip úlgereyik qáne. Вообще qızıqpay qaldım úlken kartaǵa. Brat, 4,48 adasıp turıń. A, jigitler, ózińiz bilesizler. Bizler bul jerde tayarlanıwımız kerek. Тренироваться, тренироваться. Bizde basqastan bolıw kerek ǵoy. Da, mınadan birew bar eken. Qansha подарить ol? A, 200 da. Нормально, нормально, давайте. Ekinshi. Erkosh. Utıp atsań ǵoy sen. Xorshidbek. Dep ayt, sizler hám taslap turıń, ya, jigitler. Давайте, давайте, jigitler. Как ID? ID tawılmay atqanlar. Birinshi match, Erangel, ID 598 39 33, parol 1, start 22:30. 2 minut qaldı, jigitler. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Уже 78 игрок. Eba. Jigitler, kórip atırsızlar ǵoy, игрок saylap atırǵan joqpan ulıwma. E, mınaw utılıp atır ǵoy, e. Utılıwım kerek ǵoy, чё-то, LDR degen. Qayaqta eken ol? Gvatemala degen mámleket, eba. Qaysı bala edi? Mınaw ǵoy, a? Eba, utılıp atır mınaw. 1000-ǵa 6000, jigitler. Поддержка beriw kerek, ya. Как men registraciya qılmadım, jigitler, bolmasa PP jiberiń dep otıratın edim. Серьёзно, серьёзно. 22:30. Start. Ol da ekinshi поддержка berdi me? Toqta. 80 игрок. Давайте. 1 minut qaldı, jigitler. Tezletik, tezletik. Tezletemiz, tezletemiz. 1 minut qaldı, jigitler. 84. 87. Давайте. Игroklarımız ele kiriwde. Чё там, bilesizler, ya, 1-2 minut qosatınımdı, ya, jigitler. Чё там? Onday bolmaydı da endi. Tezleteyik, tezleteyik. Так, ha, taza kelgenler, jigitler. Layk basıp, kanalǵa jazılıp keteyik, qáne. От души, от души, jigitler. Brat, kútip turayıq, kúttay emas. O, чё там, baǵana kirgen ǵoy sen, mafiya. Чё там, ele joqsıń ba? Go, go. Waqıt boldı. Strimge áwmet, DZT Carnage. Чё там, Carnage? Ha, sen ne bolıp ketti? Вообще 180 túsirmedi. Чё-то saǵan salmadım ele. Carnage, сразу qara, salıp jiberemen házir. Házir usı matchtan keyin salayın saǵan. Okey? Strimge aylanıp kel. Go, go. Túsinbey qaldım, sen birtalay skrinshot taslap tasladıń ǵoy. Assalawma áleykum, áleykum assalam, kiber qaraqalpaq. Da, waqıt bolıp. 88. Kirdik pe? Давайте, kettik, ya. 88, jigitler. Кажется, ot pa? Eba, нахуй. Качество ózimdi, jigitler. Awzım ashılıp otır ǵoy. Ne bolıp ketti качествоǵa? Biziń overlay hám oynamay qaldı ǵoy qasımda tınıqlıǵında. Awa, awa, 180 bro. Boldı, boldı. 180 bolsa 180. Á, bay, sen bolmaydı ǵoy. Karnaj, kompyuterden qarap atırsıń ba? Eba. 598, 39, 33. Давайте, kettik. Kirdik pe? Чё там, чё там, tazadan kelgenler bar ma? Чё там, men keldim dep ayttıń ǵoy, nege? Layklardı ayırıp taslayıq ta, jigitler. Это как sizlerge RP beremiz ǵoy. Bermeymiz emes. Podarklar bar ǵoy. Это как RP almayman degen jaǵdayda somdı alıp ketseńizler de boladı. Biraq házirge, jigitler, RP joq. Podarka qoya almay atırıptı. Чуть-чуть jetpey atır, jigitler. Чуть-чуть поддержка. Это как doslarımızǵa hám aytıp tarqatsańızlar. Вообще так от души. Quwanıp qalatın edik ǵoy. 94. Давайте, kettik. 95, jigitler, от души. Boldı ǵoy. Qanday karta? Erangel. Erangel, qaraqalpaqshası. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Ózgeshe studiya. Чё там, Ózgeshe studiya? Monetizaciya qostım. Sen bayaǵıda soray beretin kelip, monetizaciya qostıń ba dep. Qostım. Monetizaciya, это как monetizaciyanı qollaw. Shorts penen и videoda qollaǵan júdá orınlı. Qansha layk? Qansha layk? Laykta turǵan áńgime joq ǵoy, jigitler. Max 500 layk bolsa, bir RP. O, 500 layk bolsa, jigitler. 500 layk jıynay alsańızlar, sol gezi сразу 200 mıń somlıq qunǵa iye podarok qoyıladı. 100K shaqqanda degenim ǵoy, bolmasa 200 mıń som bólinip, tórt adamǵa сразу RP. Da, 200 mıń som dep сразу ayta qoyayın, jigitler. Tórt adamǵa RP-nıń summası eken, yarım RP, как 355, 350 RP bar ǵoy. 50 mıń somnan tórt igrokqa sol matchta oynatılıp, или bolmasa hár túrli zatlar, jigitler. Sizler menen kelisip alamız sol gezde. 500 layk jıynap taslay alsańızlar. Aw, biraq ol easy, jigitler. Sizler tayın bolsańızlar, reyd isleymiz, и сразу jıynap alamız layk. Jigitler, Qaraqalpaqstan, как Qaraqalpaqstanda abıroy kúshi edi. Ebay, samolyottı qarań, jigitler. Házir, házir qoyıladı, jigitler. Ebay, mına качествонı qarań, jigitler. Qayaqqa túsesiz, bári kórinedi ǵoy. Jigitler, качество boyınsha birinshi orınǵa shıqtıq ǵoy endi. Давайте, это как qollap keteyik endi. Qaraqalpaqsha strim, jigitler. Качество boyınsha постоянно birinshi orın turadı. 368 RP ashıwǵa bola ma? 355, как 368lik RP bar ózi, yarım RP. Áwmet, raxmet, Rocket. Ózi 400ge shamalap edi aldın. Ne? Ol Qazanbastıń arqasında edi ol, jigitler. Как turnirdiń waqtında shıqtı, ya? 300-400 laykqa, jigitler. Ayırıp jiberdińler ǵoy. Tak, kórdik ǵoy, jigitler, barlıq igroklarımız qayaqqa túsip atqanın, ya. Odan keyin bizge eń arzan, eń tez, eń isenimli yus bizde, jigitler. Eba, sóylep otırıppız ǵoy. Tak, Admiraldıń oyının kórip turamız, qáne. Qayaqta fayt? Srazı kórip turamız, jigitler, bul jerdegi faytlardı. Tak, tur ma, Evil? A, kim edi? Admiral. Давайте, házir, jigitler. Ekinshi matchqa degen maǵlıwmattı bildirip jibereyin. Házir, házir. Házir, házir dep qoysań, ya, jigitler. Tak, bárshege jaqsı oyın kórsetip, bárshege nesip etsin. Dawıs qalay, dawıs qalay, jigitler? Oyınnıń dawısı menen bizlerdiń kommentatordıń sóylep otırǵan dawısı qalay, jigitler? Это как sizlerdiń kommentatorıńız ǵoy. Давайте, как, jamanlap hám, jaqsı ne qılıp hám, maqtap hám sizler menen birge. Óz erkimizde. Давайте, смело, qaysısın jamanlaymız? Oylay, oynay almay atsa, jigitler, jamanlay beriń, смело. Barlıǵı ózińizdiń igroklarıńız. Sógesiz be, qaraqalpaqshalap sógiń, jigitler. Давайте, давайте. Kim mınaw? Кэр, Найх, Камбек, Капитан. Atqarıwında ayaq oyın dep qoysań, ya? Yaq, fight, jigitler. Bul kibersport. PUBG Mobile. Jaqında turnir bolatuǵın. 3 million dollarlıq turnir boladı. Bul mirovoy da, jigitler. Quday qálese, sizlerdiń de jolıńız ashılsa, sóytip. Kapitan SS1. Tak, bul skvadqa qarsı ǵoy. Dem almay, yaqshı ma? Bizler aylanıp kelemiz házir. Eba. Qızıq qılayın dep tur ǵoy. Qızıq qılayın dep tur ǵoy anaw. Birinshi nok. Skvad joq da, jigitler. Skvad. Men saǵan isenip edim. Tak, PMG Virus. Aziat 4, Kawasaki 3, PMG Virus 1 kill. Tak, full squad. Давайте, давайте. Al, házir qızıq boladı. Tak, komandasında Emlak, bul jaqta Emlak, tolıq promodaǵa bılay alıp bereyik. Igroktıń отдельный kózqarası menen. Давайте. Ещё. Kings Power. Mers.